Tung abang lalo, BJP atum. Ave. Pen ke Orunodoi kipi un. Tuliram Ronghang thi-et lo ma? To lasi pini le thot teme isi birta nangkevanpi nangkok alamthe ba lake ning arong abirta. Lapen ning ke-oi abirta kali. Tumi het jong social media along ingnut abangphu APHLC along keklem abangphu a-PS aphan ning lut chok an. Lapen ning nangkerung an. Ning nangkerung-i alamthe abang lake kopi pulo pulote neli akai vang na pulo. APHLC amonit kalipin ta alanglitum heyan amonit ta ponpo. Mass joining det titi lake fake puke neli pu-elo kedamtang seta, seta non nangli lam kapaklang ba neli ning sampik lasi rat ma thengno nangpaju chompo lang-ik deno. Tung abang lalo, BJP atum a constituency tin along mass joining, mass joining, mass joining di. Konat mass joining si pedobom lang mati ho. Chu heta 1,27,000 mass joining puke di ho. Ako apumi ta Nilip along pedolang. Nelitum pu kangtung abang ke, oh, 1,000 ta ho. Ta nelitum si BJP along dunnoi komarli. Dunnon, lam en dunnoi. Hala dak kopipi ma mo ako netum along vanthunoi pusi netum si ketoidunthu. Lasi manghuri noi BJP atum. Nanglitum therak thurong oi, ha. Netum si ketoithu. Lasi laso birta teme nanglitum thek ponlonglo, laso birta thepi seta. Lasi dak ilitum akorte, mate ilitum kachinghon akorte dak lam paklang-etlo. Paklang-etlo lapen nelitum si ketoi kopipi ma BJP along alam arjuno pu. Good answer. Lasi lason nangpo. Thek pulote BJP along dunthunot APHLC along dothip nangpo. Lasonsi tangka maha abang kecho abang thek nanglang. Lahelo. Lasi rat aphan neli ning kangsam aphuthak abang lahelo. Lasi kaprek angdeng damthu phila nangpader de pin pen. Lasi tumi het jong hadak rally kedam CM anta phere set an. CM an phere set an. Lasi police force bibret. Tumi ke amek anta chingpudun ahelo bon CM ke. CM Tuliram Ronghang ke. Tangte alangli police kebi a video lang-ik chom tha. Ave loi ho. Police untai ho, mek lok lok ik ik lo. Paton thip lo yo, tovar along se di ho. Cho. CM ta pini ke amek lok chot po abang kaphere si. Yo, police pensi paton prek lo. Jamalia thong lo. Lasi laso video teme nanglitum lang ponlonglo. Lake CM kaphere angthek lo. Lake non kerempo pu chechini-etlo. Lake ajakong avelo. Kerem lote ajakong avelo, lake J I Kathar sap sap lo pu. Lake 100% chini pakka lake. Lake thekdak alam lo, lake chini pakka alamthe ke. Lasi like, comments abang tene eri lapen kaike teme arjapdun thip nangji. Lahelo. Lasi pader de pin pen damthu phit lonang. Lasi CM lam kachechak jumepik lelo. Orunodoi. Edon ahem pensi 500 pu. Non nini thom pen kalilo. Non ne GMI ketu mong ve gari ke sti chingkhan chelo neli. Kono palu chok pader nelo. Nangtum chingsai chongvai nang nelo lake. Tangte alangli lam kachechak alamthe arju-ik chomno. Lapen ke Orunodoi kipi un ason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ningkan hini angbong. Ya don tin voreng avarsai klemkle atum. Lapen ke tangka poisa kadore atum aphan ke inut pen edon pen 500 kapeleji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen emethang jongjung solajong kachariji ajakong. Laso nelitum chepharang bomlo revenue source pen nelitum edon pen 500 kipiji aphan nelitum mathapon bomlo. Chalo, sir. Thank you, sir. Lasi laso video teme nanglitum thek ponlonglo, lang-ik ponlonglo, lake CM kachechak komantu aningkan nongni. Orunodoi edon along 500 pho nangpaluji pu. Nanglitum arju ponlonglo ke, neli le kaningje tap kalilo, neli le CM aphan alam keheno kipu kalilo. Lake thekdak alam lo. Chinilo bo. Lake nanglitum lang pon-iklonglo ke. Yo. Lasi inut amonit dak social media along ketok AI pen ka-edit. J I Kathar long live, long live pu dak J I Kathar go back pusi alangli ketok. Komatlo pulote Bikrom Tisso Rongchitim pusi dak ketok. Laso abangphu aphan sodak pen pinremlo pusi neli S Enghi channel pen pinilo. Theklonglo bo lahelo photo ke. Lasi lason amonit hate sodak pen action en nangji. Tangte alangli fake a-video kabonai apot arju-ik chom tha. Lasi laso video tame alangtum thekponlonglo. Hadak ke theklonglo ponte laso apotsi kaidit. J I Kathar long live, long live pusi pu sita J I Kathar go back pusi pu di dak ke. Laso Bikram Tisso rong chitim aphan lilo rong hicho si pacheman nangpo. Sodak pen S Enghi channel pen pinrem vokvoklo alamthe ke. Lasi kejutsi a-video along pader de pin pachethan ponfit le nang lasi CM aphan kacharchong pu ke nening ingsampiklo. CM anta aphu sosetji. Lake thekdak alamlo. Tangte kejutsi video along lang-ik chom. Tuliram Ronghang thilo ma? Thilo, thilo. Tuliram Ronghang thilo ma? Thilo, thilo. Lasi don atum nanglitum laso video along me thekponlonglo, langponlonglo, ning arong meme an. Me keplong an bang paklang kedelo, kacharchong sita paklangponlonglo. Lasi like, comments nanglitum ke-share bang tene igri. Laso alamthe bang ke la-an pen le lam than pen pajut-ik kok nang, lasi kardom, dome thakme.